Shwmai a chroeso i fideo sy'n mi ddysgu ni sut i ddefnyddio y Pasbort dysgu proffesiynol. Felly, yn gyntaf, dwi'n mynd i fynd i Google a rhoi mewn Pasbort dysgu proffesiynol. Ac mae'n mynd â fi i Professional Learning Passport, EWC, neu Cyngor Gweithlu Addysg. Dwi'n mynd i fynd i logio mewn i fy EWC, i fy Pasbort, a dwi'n mynd i newid yr iaith i'r Gymraeg. Yna mae'n gofyn i chi am manylion eich cyfrif, felly dwi'n defnyddio fy rhifyswirion gwladol, y cyfyngair a dyddiad-geni. Os chi ddim yn gwybod eich cyfyngair, allwch chi cysylltu gyda nhw a allwch chi ail osod. Dwi'n mynd i wneud hynny nawr. Ac unwaith dwi wedi rhoi hynny mewn, dylse fe cael fy ail gyfeirio i fan hyn. Felly dwi'n mynd i fynd i fy Pasbort dysgu proffesiynol. A gweld fan hyn. Ac yna welwch chi rhyw fath o dashboard i fy holl weithgareddau datblygu proffesiynol dwi wedi wneud. Nawr, gan fod ni wedi bod yn wneud y cwrs yn Anelu Ragoriaeth, byddai'n braf i chi'n mynd fan hyn, cwblhawch dempled profiad proffesiynol. So ydych chi wedi ymgymryd â gweithgaredd dysgu proffesiynol, defnyddiwch y templed hwn i adfyfyrio ar eich profiad. Felly fan hyn, dwi'n mynd i chi fyfyrio ar beth ych chi wedi wneud yn ystod Anelu Ragoriaeth. Rhowch teitl eich profiad, falle bod yn rhan o Anelu Ragoriaeth. Beth wnaethoch chi a pham, disgrifiwch eich dysgu proffesiynol. A beth ydych chi wedi ddysgu, cysylltu ar safonau proffesiynol. Gallwch chi fan hyn wedyn clicio enghraifft os chi wedi wneud rhai ar y ddysgeg, clicio ar hyrwyddo'r dysgu, pa rai ydyn ni wedi edrych arno ar y cwrs, gallwch chi clicio rhain fan hyn. Hefyd gallwch chi lanlwytho fan hyn hefyd eich cynllun gweithredu neu eich cyflwyniad pan byddwch chi'n dod nôl, a byddai'n cyfle i chi ddechrau a ddefnyddio eich Pasbort dysgu proffesiynol. Bydd hwnna'n galluogi i chi defnyddio trwy eich gyrfa chi yn unrhyw fath o datblygiad proffesiynol i chi wneud, a byddai'n dod gyda rhyw fath o trosolwg o'ch gyrfa chi. Gobeithio bod hynny wedi bod yn fuddiol, a na i weld chi'n fuan.